Recuerdo los buenos días. Cuando me reía más. Cuando conocía más gente. Y me cuestionaba menos las cosas. Recuerdo que en un buen día viernes conocí a alguien muy especial. Yo estaba en una plaza, sentada leyendo un libro. Él se acercó a mí y me dio una flor. Yo, desconcertada, lo miré y le di las gracias. En ese momento, él salió corriendo. Yo me quedé algo extrañada y pensé en qué hacer. Entonces, corrí tras él. Corrí unas cuantas cuadras para alcanzarlo. Y cuando por fin lo tuve frente a mí, lo golpeé. Así comenzó nuestra relación. Tomábamos helado, íbamos al cine, caminábamos por las plazas y dormíamos juntos. Lo único difícil era que él siempre salía corriendo. Y yo siempre tenía que seguirlo. Y siempre tenía que golpearlo. Así pasamos un año y 8 meses juntos, en los cuales yo hice de todo para cambiarlo. Le hice exámenes y lo llevé al psiquiatra. Pero él nunca pudo cambiar. Él siempre salía corriendo. A mí cada vez me costaba más alcanzarlo. Yo ya no tenía la misma energía del primer año y él cada vez corría más fuerte. Casi inevitablemente, llegó un mal día viernes y conversando en el mismo lugar donde nos habíamos conocido, él se echó a correr. Yo, aunque traté de alcanzarlo, no pude. Desde ahí, no lo vi más. Desde ahí también comenzaron los malos días, en los cuales me costaba reír. No conocía gente y me cuestionaba mucho más las cosas. Pasaba días enteros encerrada en mi cuarto, llorando y rezongando por mi vida. Así estuve como 4 meses, unos muy malos 4 meses. Los días por ese momento no eran ni malos ni buenos, y yo tan solo esperaba que pasaran. Hasta que un día decidí salir, con una sensación extraña, pero salí. De pronto, en un extraño día viernes, caminando por ahí conocí a otra persona. Conversamos largo rato, hasta que de repente, sin razón alguna, él se echó a dormir. ¿Dónde estás? How I look. Me voy. Lo miré, lo acaricié y me acosté junto a él.
Con él estoy ahora y de vez en cuando vamos al cine. Tomamos helado y caminamos por las plazas. También salimos a comer. Ojalá que vuelvan los buenos días. Es el secreto, vida horizontal en tiempo estival, donde no calza la hora del río con la ciudad. Pienso y estiro, vida horizontal en tiempo estival. When we have to leave, yo no quiero. Yo solo pienso en ti, todo el tiempo.